Leitung bup a om u le nau, nu le pa khempeuh, Jesu min tawh hong thum ing, Jesu min tawh hong hanthawn ing, Jesu min tawh hanciam ni. Ina, kei i muhna hi, tua le leitung thu tawm khat le Lai Siangtho i Pasian kammal tawm khat gen ding hi. Khua a dam mahmah ciang kikep dan ding le khualum ciang kikep dan ding, tua tek sai le i nuntakna kep dan ding tomno khat Lai Siangtho sim ning. Khatna ah, khua dam lua ahih leh leitung mipil ten ah news tomtom en ka ve. Ina, leitung mipil ten ah khua a dam vanglak le nidang sangin ah dam zaw ding a, a sat vanglak le nidang sangin ah sa zaw ding cih thu pen mipil khempeuh gen ta. Tua tak ciang ah khuadamna tawh kisai kikep dan ding kei muhna ah, hih bang kong silh pen dang hi lo, lettuih, hih bang ah a gak tentan a sung khat silh ding. Tua khit tak ciang a tungah a lum nam silh ding. Tua hi leh bangzah takin ah khua a vot zongin ah, tampi tak i pumpi in thuak zo maw. Puan lum mahmah ahi zongin ah a kol vive na silh leh lum thei tuan lo. Tua hehpihna tawh hong tel sem ing. A lum bekbek sawm na silh zongin ah lum tuan lo hi. Gak tentan a sung a khat, a gak hang a kikang thei te hi ding maw. Tua silh ding ah a tungah a kol a lum dang silh ding. Tua hi leh a kol lua a lum dang silh ding. Tua hi leh i pumpi lum. Khatna. Nihna ah, i innte, i prempakte, kongvangte, a vot hong lut lua, gentehna, a dalnate pan lua ahih leh puan lum mahmah zan lup ding tak ciang tua a dang, tua huih lut theihnate ah teih tawh zong sikpim tawh zong kilh in, puan lumte dal in, tua leh tampi tak na inn sung lum ding hi maw. Thumna ah, puan tawh sai le pumpi tawh sai. Lo thangkang a tawm a tam, a sial in nen, an tawh ahi zong, tui tawh ahi zong, ni khat in pum khat pum nih ci bang phalbi sungin ah ne in. Khualum ciang ne ne lo khong lo. Tua pen sisan hat, tua ciang ah sisan lumsak, tua ciang ah tom gen leng mipilte hi thugen ken en ing. Leitung lama doctor te hi, hospital doctor te gente en ing. Tua in ah na sisan sungah lungno mawkmawk lut zo lo ding ah tua garlic a ci in ah lo thangkang cia tawn phiu in ah dal hi ci maw. Tua pen ni khat a pum khat pan a tung siah i nek zawh zah a hanciam ni ding. Lai Siangtho hi lo tua teng ci phat ni. Tu Lai Siangtho sim ning maw. Bang hang cih leh khua dam lua leh gentehna naptui luang i mu thei lo zen ci khong om leh ken sin ngei ka tek ciang a, America kong tun tung a, case worker pan ah kei sum teng guksak in ah khua dam tawh kal nih sung dawimangpa mi zat i tak ciang amah pen pastor hi lai amah. Tua pen khua dam tawh a si ding a hong bawl pen Pasian kiang honkhia, ka innkuanpihte tawh ko si lo. Tua hang in ah phalbi pen ken na sa thu ngen ing maw. America ka tun tung in ah phalbi in ah vuk kian ah ka awm tantan pha, ka kawng tantan pha in ah 2008 a kei tung, 8, 9, 10, 11, 12, kum 5 sung pen tua bang a om ei ve. Vuk pen khuk tan, kawng tan, dip tan ci bang om ei ve. Ka mawtaw nangawn Aeon company ah ni 3 sung a kimu lo, mawtaw kici kua cih kithei lo. Tua bang zah dong haksa na om hi. Tuate pen thu ngen, Topa hih vukte a daisak in bang a kimang ding hiam, kua ding nawngkai hi, en ka zi ka ta dam lo hi. Tua bang zah dong haksa na tuak ing maw. A tom gen ding hi, om dan zia. Tua ciang ah, biakinn sungah pawlkhat a sam khong sausak, pawlkhat a lukhu khong khu ziau. A man a mat i bang hi, a mawtaw neih man, a inn neih man, a pan man, a gol man a mipite in ah, a lawhcin man a mipite a man mah sasa, tuate pen dawimangpa mizat. Lai Siangtho in ci. I Korin masa a lian 11, a neu 1 panin 16 simsuak. Ken mun nih mun thum sim ning maw. I Korin masa a lian 11, a neu 1 panin ah 16. Pasal sam sausakte le pasal kikhopna hi zong mipi mai-ah lukhu a khute pen Pasian mi hi lo. Na ut bangin hei ken. Numei zong sam tom bek bak ci khong pen dawimangpa mizat suhuk suzuakte hi lo hi ve. Kei gen lo. Bang hang numei sam tomsak, lu kolhsak ci pen Lai Siangtho sungah ka suzuak ing ci-a a kiciaptehna ci ngiat a ve. Tua hi ziau lo la ve. Numei khong sam tom lenlan kei, ngawng bang pei latlat kei, a suhuk lua hi lo tua ve. Lai Siangtho ci kei, kei ci lo. Lai Siangtho sungah numei sam tom ci pen kua hiam cih leh kei suzuak ing ci-a a lunuamte in ah a theih nading a amah le amah a kiciaptehna ci ngiat hi. I Korin masa lian 11 a neu 1 in sim bak ning. Keimah in Khrist gamtat zia ka zuih mah bangin note in zong keima gamtat zia hong zui ta un. Tun A neu 4na, pasal khatpeuh in mihon biakna sungah a lukhu lakhia lopi-in thugen ahi a, Pasian thugen ahi zongin a om leh Khrist min a daisak ahi hi. A neu 14na sim le lo ning. I pianpih ngeina mahmah ah zong pasalte in samsau a khawi pen amau adingin a zumhuai thu ahihna. Numei a ka i sim dah ni. No na sim un. Hun beisak. Numei hi mi, mipi mai-ah pasalte tentanpih ding cih khawng a dan hi lo. Hunpi zang ding cih khawng a dan hi lo. A lungdam lua, a tomno khat Pasian damsak honkhia, hong kikhelsak thupha hong pia ci-a tua a gen pak ding bek kingah. Hunpi zang cih bang hi thei lo. Numei a form in deih lo. Tua tak ciangah sim dah ding ziau lo. Tua tak ciangah koi dan a puansilh ding cih. Tuate tuksai, a munte a gen ning maw. Mangmuhna a lian 14 a neu 1 pan 6 sim suak. Ken ong gen kei ning na, a La Siangtho, ong sim kei ning a La Siangtho pawlkhat taipih. Bang hang hiam cih leh pawlkhat gen nop nei ka ciangah worship makai khawng hi leh, khangno makai khawng hi leh, koi dan a nungta taktak ding cih khawng limtaka i hanciam kul, limtaka Lai Siangthote i theih kul ahi ve. Isaiah lian 3 a neu 16 panin ah 26 ciang numeite bang pen hi takah na puansilh dan man lo, na mit khawng kilepsak kei, na sam khawng a tuamtuam bawl bawl, suk bawl to bawl, khedap tulsang khawng bulh. Ok. Biakinn sung khawng khedap tulsang khawng bulh. A khuk khawng dawksak a su a huk lua. Kidawk. A min gen kei ning, kilel ning. A khuk khawng dawksak na, a su huk lua na tua bang numeite hehpihna tawh na tenpih ken. Amah dawi lut sa, Satan gual lel len ta ta ciang, amah su sungah dawi lut taktak ciangah mi tampi takte a zang tuksak ding amah a lut ta ve. Amah dawi e. A la pen na Satan gual len ta ta, se, se, se. Dawi khawng mah hawl kei, a hang amah dawi e. Tua ciang ut lo. Isaiah lian 3 a neu 16 pan 26. Sim suak. Hih bang pon na silh a, tua bang mit hak in ah, hih bangin ah na kizemzem leh, na gilote na tung kong tungsak ding a, na dam thei kei ding a, na zi mui namtui mahmah tangin ah, na vunte ka muatsak ding hi ci Pasian gen hi, kei gen lo. Ok? Numei teng hangsan mahmah ta dih ve tun. Leitung piancil lai zong numei mah buaihuai. Tun zong numei mah buaihuai ding tampi tak. Pasal zong tua numei ten zo ding a, a nih a kibang lian. Tua a zawhte hi, a zawhte. Isaiah lian 6 a neu 2 panin ah 6 kizem dan, kituam sinsen ding. Bang na kituam ding, hehpihna tawh gen ning e. Numei na hih leh na nawi a pongsan a kilang zo lo dingin hehpihna tawh kituam. Numei pasal a nihna kalkawm. I zang i sute a bawk mite muh lo ding, a bawk a kilang lo dingin ah, a bawk zo lo dingin a kituam. Hehpihna tawh. Numei na hih leh, Pasian um taktak na hih leh, lawng pen a gak sinsen na ten leh zong a tungah puantual maw, nikbawi maw khat teng lai. Hehpihna tawh. Mi khat pen i tisa, i lungtang i deihdan khat om ahi ve. Ahi zong tua i deihdan pen, i deih tentan leh zong gentehna, hih bang a kigak lawng pen teng thei lo ding. Na ten zenzen leh a tungah nikbawi khat, puantual khat, na khuk ciang khuh ding khat teng lai ding. Hehpihna tawh. Itna tawh kong gen hi. Na su bawksak lo ding, sel ding. Na zang bawksak lo ding, sel ding. Numei sam tom bekbak men ngei lo ding. Na mitmul khawng del seusau a, kuang liang a zem sel lo ding. Na khuk dawksak khawng na vak ngei lo ding a pualam ah. Na inn sung a pamawh lo. Mi muhna na khuk ciang peuhmah dawksak thei lo ding. Thumna ah, lawng pen a pan a gakte hong teng in ah, mipi mai khawng peuhmah, mihing muhna a vak thei lo ding. Vangam tun nop leh. Tua kei leh vangam tung kei inteh, Pasian that inteh. A law hi. Pasal kician a nei kei inteh. Kuamah lah nguk zo ngei kei inteh. Tua bang numei khuk dawksak cihte khawng, a nelvang khawng, a lawng pen tumto cihte khawng, a kal khawng tumto cihte khawng, na tenpih ni a kipat pen, nang pen, nen lecin, na lungsim puakkham ding. A sung lusak pah inteh, ahi zong. Nang theih loh kal mi tampi tak tawh a kilukhin ahihna nang theih kik ding, tua ciau. Amah a lau lo ve tua hang e. Ok? Kong deihsak hi. Pasal zong, numei zong, la bang siam det, mipi mai la sa nai ken. La siam det sa ding ci lo. Pasian zahtakna lungtang sisan na neih taktak ciang solo khawng sa pan ding. Khui khong tuan pan ding. La siam khempeuh te la ngai kei uh. A paktat mi khat ahi a na ngaih leh na zong paktat dih lel. Kong sia gen ni. Zu hai peuh, su hai peuh, zang hai peuh te lasak khong ngai ken. Kong sia gen ni. A khang tawntung tua bang mite mi kizen piang tuan lo ding hi. A aw hoih mante, a mel hoih mante, minthang mante, lawhcing mante na en lecin mi Pasian mai le mipite mai ah zi nei pasal nei a cih ma mi a tul a za tawh kilu vive tua bangte. Tua cianga zi kician nei thei nawn lo, pasal kician nei thei nawn lo, suan a khak kician nei thei nawn lo, lalmang uh en lecin. Lalmang uh senpi thei lo. Nihna, kisik in. Pasian na kisik tak leh na tua bang hoih lo hi cin gen khen nang zong tua leh Pasian nang honkhia ding. Pumpi kikim dan. Bangzah taka tua pen lauhuai hiam cih. I Korin masa lian 6 a neu 16, numei paktat tawh a pumpi a kizomsak pa pen tua numei tawh pumkhat sakhat a suak ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Efesa lian 5 a neu 1 pan 7 simsuak. Biakinn sung khawnga ut bang peuh gen, ciamnuih khawng peuh gen gen. Zomi Nam Ni, Christmas ni khawngah ut bang peuh la hong, ut bang peuh sa, guitar tum siam man khawng peuh a biakinn khawngah guitar tum ken, na sa dah na zu na khawl takpi hiam? Na kalkawm na kem zo takpi hiam? Tua lo pen tum pet ken zu mai Pasian sam sing et ding. Pasian tawh kisaina mun pen zakta thei, it thei, thupi bawl thei. Suailan ngaungau, focus ngaungau. A deih loh tuate, a deih tuate ci tel sinsin a, tua tawh a zuante biakinn ah guitar len thei, guitar tum thei, la sa thei. Tua lo pen ah na guitar tum siam man khawng in ah sadah a dim a om, zu a dim a om, beng number 4 kanza a dim a om. Tua bang pipi in ah sang khawng sausak hi ci kei. Dawi lut na tak ciang a Pasian suan kha kician nei lo leh, nang a ding ah na dam thei lo leh, na ma a ding den ding ah thu na nget hang, na lam a na den hang, na lam kei na diang kei zong, nang bangci bangci na hi zong kikhak veve ding ve. Deih lo. Pasian in ah amah inn sungah law nei. Ken ka inn sungah law nei. Nang na inn sungah law nei. Kumpi ten zong law nei. Ei law tek tawh i kizop dan. Pasian kiang i pai leh Pasian dan tawh pai ding. Kei kiang nong pai kei dan, nang kiang kong pai nang dan. Tua lo tawh kingah lo. Ei ut dan dan khawng kingah lo. Tua leh ut dan kingah ci, ei leh biakinn sungah suizuakte samzuak sa leh kingah hi. Kingah lo dih ven. Suizuakte pasal leh kingah dih, kingah lo dih ven. Tua ei ut dan samsausak, samtumsak, lukolsak cih maimai khawng, ut bang peuh gen cih khawng a kingah lo pi. A vek a kibang hi. A tawpna, na pawlpi mite hing khem ken. Na it taktakna limtakin mipite le Pasian a theih nading ah hanciam in. Tua hileh nang sawl kul lo in ah amaute sawmkhat sum teng khia dih hi. Na sum na khiat loh man, na sawmkhat na khiat loh man ci-in ah na pawlpi mite damiah taih bang na khem ken. Papi sumdom, nupi sumdom, building sumdom, MMA sumdom, bang sumdom. Khangno kikhop, nupi kikhop, papi kikhop, manghun kawlhun ci bang maw. Sumdom ci tak a dong damiah taih kibang lo. Dong se ken. Koih in, sawmkhat bungpi koih, cikpiakna koih. Hih pawlpi sung Pasian mi za taktak te huh, a huh nuamte cih a bungin koih lel in. Nang sawl kul lo, a lawtu dan nei Lai Siangtho. A kidotna damiah taih ui, suhuk dawi, zanghuk dawi, gilpi dawi, damiah dawi te ve. Pasian sum tua bang dong ngei lo. Bung koih. Nang muh nop uh leh American gam sungah pawlpi khat om hi. Tua bang lian. IHOP, Kansas City ah khasum sang lo maw kuamah, khasum sang kuamah om lo. Pawlpi mi 7000 bang pha uh. Sum sang lo peuh bua, kam sang vive. Pasian mi zat na leh nang Pasian vak ding. Bung koih ngiat uh. Pasian mi zatte nek ding cia a lunglut a khesuk tua amau hawm lel. Sawm a khat a tua amau koih. Ciamteh. Khangno hun sumdong, nupi hun sumdong, papi hun sumdong, mang hun kawl sum, damiah bu, suan khak kicen nei lo, na gilo, zun hun sikhang cancer te na, nen sung ung bulu dina, na vek bua leitung hun a bem mi khe pon. Oh, hite dawi, mangpa mi sa thei takpi ve ceng thei di lo lai. Bang hang, no suak ta thei lo, an limna ne thei lo, duh ne thei lo, bang hang, na na nau na, ne le cin, ong sisak di ta, ne ngam lo. Sum om ne thei lo. Sapsia na ngah ta, koi a, ong sem ning maw tun tua. Ong sem kei leng no thei lo ding sik cia. Mate lian 23, a neu 23 pan 24. Mihoih a kineihkhiam no thukham le siate le Farasi mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in Pasian tungah lengmasel le masala le kumin sing namtui a kipan meh namtui nam khempeuh sawma khat pia napi-in thukham sungah a thupizaw ahi thutang hehpihna le thumante na don kei uh hi. A dangte nusia tuan loin hih thute na zuih ding uh ahi hi. A makai ding hi napi-in mittaw bangin bangmah tum lo teng thupi ngaihsutin a thupi teng na nusia kha uh a, tui tawh na dawnkhop khak loh nadingun thovai khaih napi-in kala uh a nawmvalh kha tawh na kibang uh hi. A khenna bang a siangtho pen thupha pia thu ngen a kei leh thu mei li ve sawk tui siangtho pen dawn a yang Jesu in samsiang ka te na nek phet na dawn phet na na a dam thei lo ka piangsak ding hi ci le na ngahna man le ve hing khe ne. Ama pumpi na Pasian in a huatte hua dinga hilh lo. Milim biakna cih khawng bang a kiet ciah khat a man vet lo. Milim biakna cih tenga suhukna, zanghukna, dawi biate, kau biate an sai khawng an ne lo ding. Na theih nop uh leh Buddhist nam, Muslim namte an sai khawng an ne lo ding. Milim biakna an a cihte khawng, tuate khawng a pai. Bang hang, amaute a dawi khia thu ngen tua tawh Kawlte pal ka tha maw, free sam thupha a piak khit tak cianga tampi tak mite a zot nading le tua ante tungah amau vangliatna luta mite a duh nading Pasian vangliatna a kician na neih kei leh tua dawi bia kau biate Muslim Buddhist te hi upna a pi amau dawi bia upna a pi cing amah vanglian amau vang a nei dawi vangliatna a neite an saih na neknek le dam thei lo ding a lawi ve. A dawi ung lut ding na kiangah cisak khawng, zunkhum sikhang khawng, cancer khawng, bang khawng ngah ding na ve. Bang hang, nang Pasian nei lopi bangmah thei lo an hi ta ne ci ne. Pasian dawi biate an ne ken ci ve. Milim biakna an ne amau a milim bia tua tawh a zuak ve. Na thei hia? Tuate hilh lo. A sum teng, na sum teng a veka a nek tum nop manin ah biakinn a ding, building a ding, tua a biakinn sung a omte khat zong it lopi e. Bang a ding tua biakinn, ui biakinn. A om teng it phot, pantah phot. Na pawlpi sung pana mite pawlpi a phut kik ding, gospel a kuan ding, kamsang ding, laisiangtho sang sia ding pantah. Tua a lomlom a pusuak tak cianga mi a dim a a let tak cianga a kul leh lawmte i biakinn let ta hi, a kuan la tam mahmah, a hong lut a tam semsem tak ciangah kipan nei ci le ci na gen kul lo, biakinn ding a dim a sum Pasian vaihawm sak hi. A na a biakinn vaihawm Pasian deih lo. A biakinn golpipi pen tua teng a zuak khit nop mane. A mi zong a kigak zong hi bek lo ve. Biakinn nei kawikawi dingah a man zuak sin ding tua bek a deih mane. Ama min bek tua lei ding. Kidawm un. Na sum kem cip, na nu na pa ah, na tate limtakin puan hoihte silhsak, an limte pia, sang hoihte kahsak. Hoihtakin om. Zingsang thawh ma tho, thu ngetsak, an limte huansak, a gilvahsan sang kahsak. Lumcip lo, nu le pate dah puang on. A tawpna. Inn ngak nupi tal papi tal le a tamzaw zanghuk tangval bongsong tenah mi zi khawng khum kawikawi tam mahmah ta. Kidawm. Papite zong mi zi khawng, mi tanu khawng a zawlzawl, a zutzut, a liakliak tam mahmah. Kidawm. Na khawl kei ken video zaih ding. A kei ong gen ziau ding. Tam lo ta, zumhuai. Appointment na pai ciang zong sia kician, pasal kician te sam in nupi khat na hi leh, nupi khat zong a suhuk mahmahte ahi leh an neng sawl leh an ne ken. Tangvalte kidawm. A suhuk nupi na bang dan zol ding hiam cih leh a inn khawng an hong nesak ding ve. Ne lo. Appointment paipih a huh nei leh inn sung lut se lo. A pasal om lo lut lo. Ciah kik ziau, taisan ziau. Nang a huhna man ta, nang ta hong ci ta. Tua mah banga nupite in zong tangval zong hukte hong huh tak ciang inn sung lutsak lo. Sum pia. A dasi man mawtaw man pia, leitaw liang pia, man ta. Kisuanna nei lo in om. Nang sung na lutsak le man hong lut pah dih ve. Kidawm. Papite zong ahi lo. A zite uh Kawlgam ah Thailand, India om, Malaysia om, pawlkhatte mi zite khum kawikawi, a luk manman a luk. A kiluk laitak ka tuak khawm ve bang ci ding. A kiluk laitak ka tuak om ve. Tun tai ta state dangah nupite a suhuk mahmah tampi tak. Na pasal na sep kuan kal Lai Siangtho sim, thu ngen tantan. Na pasal mi company ah mi sila a si lo dinah, Pasian mi zat dinah, a pian dinah thu ngen. Nor ke lungcip, nor ke na se. Suzuak ka teng, zangzuak ka teng en en lo. Mi ta tawh phone kiho se lo. Tua kei leh na sem paikhia. Zumhuai thei mahmah. Kawlgam India ah leitung bupi ah nu le pa nang za un. Na tanu, na tapa uh na hopih uh ciangin ah Pasian thu na hopih kei leh na pasal thu mang la so simin cit gen. Sum khawng gen se lo bang gen lo. Zumhuai. Lai Siangtho simin. Ka tanu, ka tapa aw, thu ngen in. Pasian zakna ding om ken, na kikem in, cin vai khah. No bang a thei lo. Na tanu pasal nei khin a sai lo. Na tapa zi nei khin a sai nawn lo. A pian tung kipat a zi nei ma, a pasal nei man, dei takin hilh. Pasal nei khin ta sai dek dawk. Zi nei khin ta sai dek dawk. Nang no nu le pa gina lo bong sung hon khat hanga nupa kiteng sa nong kikhen a ve. A theu ia. Sai nawn lo. Pasal nei khin nei le, zi nei khin nei le, na innpi khawng sai nawn lo, nang tu kisai lo. Na monu, na sanggamnu, bangnu, sai nawn lo. Mi nupa kiteng khin le, Pasian le amah bek hi ta. No tu kisai nawn lo. A kip ding no le thungetsak. Hanthawn. Na zi it in, na pasal thu mang in, tua bang hanthawn. Numeite zong, na pasal pawlpi lut zo ding, na pasal upna a thu mang ding no kei leh, na pasal in tenpih lo. Na kiten ma khensak. Kiten khen tak ciang upna kibang kei leng la. Numei thu na mang in a cih nam lo pi e. Na pasal thu man kei leh kiteng lo. Zui lo. A zang duh. A pawlpi deih lo ci bang. Bang hi nang. Nang pasal zong. Na zi a makaih zo taktak ding. Na zi in hong zahtak theih ding. Na taten thudot theih ding ah. Lai Siangtho a sim ngaungau. Thu a ngen ngaungau. Lai Siangtho a buaipih na kei zi nei dah, ta nei dah. Zumhuai. Na zi in ta hehpih huai. Mite thupi sak ding om, hum sia khawng ah. Leader bang ding dai dah sawt pipi thu gen zo. Nang in a la sa ta khawng sim lo. Bang mang thei lo. Ui hai bang. Ui guta bang. Zuau bekbek. Na ta tawh la sa sim khawng thei lo. Na ta tawh thu ngen khawng thei lo. Hum sia khawng ah ding dai dah sawt pipi mi hang thawn. Ui hon. Zo minam a vek a thei. Christmas kum thak thei. Bawlung puai vek a thei. Lai Siangtho khat zong na tate sim khawm thei lo. Um sel bong song teng zong hong lawn mang khin ding. Zela mang mai. Nupa lupna khawng ah no ta bong song teng suk lian to lian sak. An khawng ne sak. Hum sel pen ngaknu tangval, pa nupi papi khanghamte tentan pian a dei ve. Naupang bang i bang hai bang a dei lo. Gospel koi ci pai ding, koi ci na kamsang thei ding, koi dan pawlpi phut thei ding, koi dan a Lai Siangtho sangsia sem thei ding, koi dan a Pasian mi a piang thei ding cia deih taka kipattat na ding hum sel. Khat ding tawh tungsiah pan lai khawng ci mahmah ui tungsiah, phagawng tungsiah, damiah tungsiah. Damiah bu tawh kibang bang hi, a vek a kibang khin ta. Hum sel kham le tungsiah pan a an pai hi teng hi sim ding ui tungsiah tu bang tungsiah. A kikhawm teng sung pan a Pasian aw za thei khat om leh tua in a makaih a om kei a ahih leh limtaka tua le kamsang koi ci dan, siampi a man koi ci dan, gospel a man koi ci dan, upna pi ci koi ci dan cia hoih taka a tuam vilvel a kikup tantan a ding mun ahi ve hum sel. Khat in thu pum gen tua bang le biakinn a pai ziau ding e, hum sel kisam lo pi e. Biakinn ah tua siate na gen le man ta lo maw? Hum sel kul lo pi e, biakinn ah sun tua tua kikhawm e bua. Bang man dia ia damiah bu bang a control kawikawi. Kei khal den pai khal thei dih lo. A gente tawh tungsiah tawh lawn mang khin ding. Na tungsiah kua hiam ci ding. Kidaw. A hum sia la kipa sum dong dong lai. Sum dong na dam ya bu. Thau ling la ban hong tai leu sin. Ne, mana takin u le sipa u hau pa di. Lai sir toi kong mok dam ya tai ding ke. Khangnu hun sum dong, nupi hun sum dong, papi hun sum dong, mang hun kol hun sum dong. Li ve nga bek kikhawm sak zuau bek bek. Biak in so sa da di mau, zu di mau ta. Sudawk zang dawk a, khuk dawk a, noi lot sa, zang bawk sa, ut bangbang biak in ah. Nu le pa kihta lo vive, tate uk zo lo, uk thei lo vive hi la. Tuate, a pawlpi siate la vei bek lo, nuihsan hithiat. A thei lo kei Pasian ni hi ci mawkmawk. Jeremiah a lian 8, a neu 8 pan 12. Thuman zuau suaksak, zuau pan thuman suaksak a cih makaite khut sung pan na khankhiat leh tua pen a phing sim pak ning a tawpna. Mate lian 23. 13 pan 15 sim suak ning tuni pen. Cik ma sim ngei lo ka cik maw. Mate lian 23, a neu 13 pan 15 a tawpna. Mihoih a kinei khemno thukham hilh siate, thukham hilh siate le Farisai mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in vantung ki-ukna sungah mi a lut theih loh nadingin kong na khakcip uh hi. Note lah na lut nuam kei uh a, a lut nuamte lah na lutsak kei uh hi. Hi mawk e. Vantung om tun theih nading peuhmah hong hilh nuam lo. Hong khemkhem. A neu 15 sim ni tun. Mihoih a kinei khemno thukham hilh siate le Farisai mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in mi khat bek nangawn na ngah zawh nading uh na hanciamna un leitung tuitung lumdatin khual na zin uh a, na ngah sunte uh zong note zan a siahuai hell khuk tung ding mi na suah uh hi. Philippi lian 3 a neu 19. Tua ka sim tak ciangin tua sia liante pen zong amau leitung vak kawikawi ci mawk a ve. Mun teti thawsa Lai Siangtho mun nih mun thum ciat ciangin tua hanga Philippi sim pak ding maw. Tua pen ka Topa Jesu genna tun Paul genna Philippi lian 3 a neu 19. Amaute in amau pumpi deihnate Pasian zahin ngaihsun uh a, a maizum nading uh thute ah kisial zawsop in leitung nate bek ngaihsut in nei uh ahih manin hell khuk sung a tung ding uh ahi hi. Paul gen. Sum vai bekbek biakinn ah hong gen nak leh sawma khat i piakkhiat ciang ahi zong, bang ciang ahi zong, cik piakna bum, building a ding ahi zong, papi sum ahi zong, nupi sum ahi zong, cih bang bekbek tawh thu hong gen a, khasim in ah, kalsim hong gen a, tua pen dawimangpa mizat a lian penpen, suan le khak kici a nei lo ding, na en, a innkuan sung micina, a dam sinsen zong innkuan hi lo ding, a kilem bel lo, a kizakta bel lo innkuan hi ding, innkuan bong sung hi ding. Tua cianga a sih ma tektek vua tua innkuante pen Pasian in a samsiat lam le hell khuk sung a tung ding pen mi khempeuh hong thei lian ding. Hoih taka si lo ding, sih siat ngiat a si ding tuate. Vangam a tun theih nading hilh. Tua cianga Pasian dan le dawimangpa dan a koi dan cih nuntakna limta hilh cipsak. Tua khit tak cianga a nu a pa zahtaksak, a tate amah mah pattah theisak. Tua bang tantante kiangah hoih taka sawm khat hih bang pia ta in, hih bang hi in cih dan gen ding bek Pasian deih. Bang mahmah hilh lo pi a, sawma khat building, sawma khat building, nupi sum, papi sum, khangno sum. Damiah taih.